Saib no tus tub sab, tus nyiag nyiag tsheb no, ntes laib hnub no nyiag kuv tsheb Thaib tsheb Honda xim liab, vas thib 25 lub 7 hli xyoo 2020. Ntawm no yog kuv txiv, tus no ces ntes laib lawm. Txiv Hmoob nyob 52 na. Yog neb tso pem vauv nkawd mas kuv yeej hu laib rau nkawd. Tab sis saib saib ntsej muag zoo cas. Coj mus kaw ces hauj lwm tas. Ntaub ntawm tsheb npav rho nyiaj nyob tag nrho hauv na. Sab tus nyiag kuv tsheb na. Chim mus cas. Tus neeg pov tseg. Koj thiaj li tus nyiag kuv lub tsheb hais soj. Los piav peb los. Ob tug no. Ua li cas thaum lub tsheb ua cas neb ob tug plaub hau mas tsuas sib txawv li ne. Nyiag tsheb Thaib tuaj nyob rau Moos Kauj na. Cov no tuaj tiv tam yig ub nyiag no na. Nrhiav tsib hnub ces hnub no hnub ntes laib. Coj lab thib kaw kiag ces hauj lwm tas. Mas yog muaj ib rab phom yaj thiab no. Ces muaj ib rab phom thiab na. Ib rab phom yaj thiab no na. Rab yaj phom nyob. Tub sab ces yeej muaj phom yaj no ntes laib na. Yog koj muaj phom thiab ces ncaws tam sim no lauj. Koj puas paub lawm kuv yog leej twg thiab? Tus no yog tub ceev xwm thiab na tus no. Muaj phom ces ncaws tam sim no. Muaj phom los tsis ntaus kuv ntaus. Yog tus tswv npau taws kuv. Mus kuaj puas yog rab tiag na. Ib pliag coj peb pem saib na. Ib pliag coj peb saib na. Mus ces tua tseg. Chim mus li cas na. Nej pom ntsoov kuv caij kuv lub tsheb ntawd na. Sib ntsib, kuv muab lawm yeeb kuv tseem muab rau nej haus na. Tub sab ces thaum ua ntes lawm ces zoo no ntag na. Pab xev na, coj mus xev kom neeg ntiaj teb pom tas. Txiv coj mus nrhiav tsheb, tsheb muab tso twg? Coj mus nrhiav tsheb. Chim tiag cov phooj ywg, muab ntes laib. Ntaub ntawv tsheb ub no, ntaub ntawv tsheb muab hlawv tas na. Tus nram no muab hlawv. Npam rho nyiaj. Phooj ywg hu lawm, saib dua, chim mus cas. Nyiag kuv tsheb Thaib liab liab, tsheb Thaib liab liab. Tub sab nyiag tsheb tij laug, tub sab nyiag tsheb, caij tsheb tuaj ua zog nyob rau Moos Kauj, muab tso ntu teb, nyiag laij hnub no ntes laib. Tso rau hauv Facebook, YouTube nej sawv daws pom. Tos me thaub ib pliag txais koj siab ntev. Kuv daim npav rho nyiaj thiab hnub ntawm tsheb nyob tag nrho hauv. Npav rho nyiaj muab rau tag nrho qeeb tsheb, hnub ntawm tsheb nyob tag hauv li. Hnub ntawm tsheb muab hlawv tag. Tus nram no ob tug thiab. Npav rho nyiaj thiab hnub ntawm tsheb muab rho tag. Muab hlawv kuv tias hlawv, kuv hais tias tus ub tus no. Yus ham leej yus ham leej txij lus yus xwb pob. Kuv tus neeg na. Kuv sib cav, kuv tus tswv thaij no sib cav na. Cov no tiv tas kuv lub hauv ntev, muaj ob lub tsheb thaib, muaj ob tsheb thaib sis hnub ntawd caij ib lub pais tsheb ib lub nyob tom tsev, yog tsom caij kiag ob lub ntshe lawv twb muab nyiag tas. Lub no, tsheb twg lub ces tuaj cab thiab lub no, ob lub tsheb thaib lawm. Ib lub lub no twg lub ces tuaj ntes na. Muab cov kas laib rau no, ob nyiag ob lub tsheb thaib lawm. Lub no yog lub qub ho kuv lub tshiab lawm muab, muab ua laib. Tab tab tawm. Twb tsis thaij koj. Ntawm no lub twb nyiag laib tej ntev ntev no tsis paub xyov twg lub thiab, nyiag laib ob lub tsheb thaib lawm. Tus tswv no tus cav kas cia hauv tsev lawm ntag. Tus tswv no yog tus ntes laib leej twg, nyob twg lub yog tuaj cab muab me ntsis dej siab rau. Tus no, tus yog tus tij laug ntes laib. Ob tug no, tus no tus caij los thiab na. Qhov no tsis muab laws tas. Thiab qhov no muab laws tas. Qhov ntawd thiaj muab thau tas li na. Saib nyiag tsheb no. Leej twg lub, leej twg lub tuaj saib tuaj coj nyob rau Moos Kauj. Lub zos ua cas no tij? Rov qab twm ib lwm ntxiv. Nyob twg lub yuav tuaj cab na. Nyiag lub tsheb thaib na. Tus tswv muaj neeg tuaj hauv Pab Kas tuaj cab na. Lub no tsom tshiab tsawv. Tiag, muab kuv tsheb noj ntawd hlawv tag. Kuv hais rau koj tias peb ntsia lub taub hau xwb ces peb paub tag li na. Twb tsis hais, peb ntsia lub taub na, ntoo lub kaus mom thiab ces peb twb paub na. Kaus mom tig ib sab ces neeg quav yeeb xwb, kaus mom nqov qhov muag ces neeg tub sab xwb na. Peb xov no xoo zoo zog xwb na. Neeg tub sab ces ntoo kaus mom ces pau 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 pem no kom lawv txhob pom yus, ntsej muag lawv cwj tsis tau yus li. Neeg quav yeeb ces tig hlo ib sab no rau tom no, sab no tub sab no thiaj tsis muaj kaus mom txheem. Yuav zoo Tus maim dab tsi no nyob ze tas luaj, nyob ze cov nas this, ntawm kev ya thaj tsam 10 nas this puas txog. Koj pab hais twb tus xwm kawg sis tus muab ntes laib no. Li cas los kom tsis tuaj. Ib nrog tham kom tuaj ces coj mus xa cov nab thib kaw. Puas hnov tij? Koj kom tsis tuaj, puas yog koj tus kwv? Tam sim no twb mas ntes no tsis qhia los mas qhia. Tsis qhia ces muab ntxeev tis qaib li tus tom no tsis qhia ces pais pem tas npluaj ces qab yam sab no. Tau pem ces lawv txhob kav hlau ces lawv mas noog ib nplawg tes nplawg tes. Qhov twb ntes laib os. Tsheb nws twb qhia kuv muab kuv cov nab ntawm tsheb hlawv tas. Muab lawv rau qhov twg kiag? Tim no. Muab hlawv tim kev tas. Nab ntawm tsheb paib tsheb tej nyob hauv tab sis nws muab dawj tas. Hlawv tsis tas, hlawv pom cas. Hlawv mas tas. Tab sis koj yuav tsum nco koj Cov tub sab ces no soj ntshis yus tej tsheb. Koj mus ceeb lawv rov qab ntaus koj npe hauv ces koj mus ceeb ces lawv ntaus mas lawv ntaus kuv kaj kuv npe no kuv laj has niaj li no kiag no ces lawv ntaus tug tuag ces tawm rau nto ces lawv rov qab ua kiag li tshiab. No seb twg lub tuaj saib thiab. Nyiag lawv ob lub tsheb lawm. Yog rov qab thaij lub cas dawb nyob rau tus txiv ntxawm lub tsheb, nyob rau tus txiv ntxawm lub tsev nyob rau Mas Roj. Seb yog twg lub ces tuaj cab pab se thiab. Tshiab tag zog. Twg lub ces tuaj, tus txiv ntxawm no ntes lawv lub tsheb no thiab. Ob lub, tus no tus nyiag lawv. Koj tij laug cia xwb los? Cia rau qhov twg? Koj muab muag los koj muab rau leej twg cia qhia kuv. Nej tes mus rau Vaj Tsawb los. Muaj tub sab, muaj tus muaj tsheb los kom tsij cia xis zoo nyob rau Kham Xais no mus tau. Koj tsis ntxeev hlo ces koj yeej tsis lees na. Tab sis ntaub ntawv na. Peb ham pas tej pob tawb ntawd, tsam no mus nrhiav puas laib, kuv muab nug nrog koj pom. Koj lub thiab. Lub no tsis paub xyov twg lub, tiam sis kuv lub lawv tseem muab caij pais, muab caij mus rau pem lawv tsev. Maj npauj, hu pem maj npauj nkaus. Ces kuv no pem ces yuav ib khub iav no nyuam qhuav peb 40 tawm phav na. Tej npeem xub los koj muab hle rau twg los? Kab pas, tej npeem xaub, tej pob tawb, tej ub no muab hle tag nrho na. Koj muab hle twg los? Rau twg? Nyob qhov twg? Nyob rau qhov twg? Nas Thu puag pem thaj txim deb deb puag nrad, tsis tham qhov mus. Npas Tub ces kawg yuav tshiab, tsuas laib yus lub tsheb los xwb kav liam mam pauv. Ces koj mam mus ntsib qhov no npab npauj qhov no Nas Thu mas, muab koj nyiaj mus yuav roj tsheb mus los ces yuav laib tag. Thaum no muab zais ze no. Nyob 52 nws niam nws txiv sib nrauj tas los. Nws nrog nws txiv nyob rau 52. Nkauj koj twb mus txog tsev ntag, txog tsev. Koj tsev dig thiab yij los tau pom kiag. Kuv hais li cas muaj chim tib chim. Tsheb no tsis muaj paib. Muaj leej twg lawm thiab yuav? Tsheb tsis muaj paib. Lub no tsis muaj, tsis thiaj kuv lub ntshe lawv muab paib dawj. Koj lam paib tsheb, koj lam paib tsheb, paib tsheb tsis tau muab, yog tias nyob pem pem, neb tsuas yog dawj xwb, neb tsis tau muab nyom nkaus thiab. Neb muab dawj xwb, dawj xwb tsis tau muab nyom nkaus thiab. Neb muab tso los thiab, kuv mab npauj. Kawg rov qab los ua siab pais nrab. Tag cov no thib hauj, neb mus tsev, neb mus tsev los neb rov qab poob cov nyiaj paib xwb, ces kawg sim rov qab pais nrab xwb. Ib pliag lawv tuaj txog ntua ces lawv tuaj kuaj noog tes seb nyob ntawd tab sis mas, tab sis no yus ntes no rau tub sab ces yus tias lawv muab lub no tas sis mas daim paib, daim paib, daim paib no yeej muaj tiag thiab, daim paib no yeej nyob ntawd tsheb no tiag. Kuv lub, tsis cas kuv lub. Kuv lub tsheb txawm tsis tau laib los kuv tsheb lawv tseem muab rau tus aib tsav mus tom teb. Yog kuv phob neb tub sab ko kuv tiv toj neb ntev, kuv pha kom neb nyiag rau zoo zoo rau kuv, kuv pom ib co ntau na, sis mas coj kuv xim nyiaj. Thaum uas tag kis no nrog yawg tuaj no lawv caij mus xyuas nyuj, thaum muab rau lawv, lawv xa thaum pov pem Vaj Tsawb pem ces thaum muab lub tsheb rau lawv caij mus xyuas nyuj. Ntshe lawv kuv tsheb nyob rau Moos Kauj tij. Npab no npab tsi no, Num Xum Npun, nyob rau npab Num Xum Npun, nyob rau Moos Kauj, nyob rau Moos Kauj. Hnub no ces yog tsis muaj tag pib xoj ces yeej meem daj pom tias nyiam daj tag. Thiab ces nej ntshe lub cov hluas, cov daws tuaj saib ib txhia zov tsev thiab no ib ntsis. Tuaj saib saib cub sab tom no ib txhia twb nyiag lawv tom pem thiab. Tam sim no ntes lawv nyob rau Moos Kauj, sis nws qhov chaw nyob rau 52 tuaj ua zog nyob rau Moos Kauj no, nyiag tsheb, lub tsheb muab nres rau ntug teb. Twb saib nyiag tsheb, tsom nws ntsej muag dev saib. Koj twb txog twg? Tsis tsis saib kuv nws nkauj na. Npam me, thaum peb mas khawb loo hnyav tshaj tsis tau ntshai. No yog zaum liaj npog npog. Thaum peb ntsij kav loo hnyav tshaj no. Lam dag tsis tau. Kuj lam dag si tom kawg loo na. Peb cov no tub sab, peb tub sab ntse cov no. Peb tub sab nyiag kiag muag kiag noj tag nrho ces tsum li os. Lawv cov no mas lawv nyiag caij, lawv nyiag caij, peb nyiag noj xwb, lawv nyiag caij. Peb mas tau peb tias nyiag noj, nyiag pom tej khoom yam zoo noj ces nyiag noj xwb. Koj nyob twg? Pom tsheb zoo ces nyiag tej. Kuv nyob rau Hej, nyob rau xab Noom Hej tsis tuaj, tuaj nyob rau yav Moos Kauj no, rab qhov xais no. Qhov no lub cuam na. Nej ntsia kiag neeg na, nej ntsia kiag cov plaub hau xwb yeej paub tias lub xyoo cas yeej paub na. Noj tuaj nws xab tais nyob kuv. Tus pas los teev ib lo ib plhaw ib lo ib plhaw ces ib pliag ces qhia, yog yus qhia zoo lawv laj mam thiab. Yog qhia koj qhia zoo zoo ces ua tib zoo piav tag tag lus qhia zoo zoo, yeej mam lees tuag nthi, lees tuag nthi tag ces lawv tso koj ces muab koj mus nyob ob peb hlis ces yus yeej pab tib xej, ib tug hais ib yam ib tug hais ib yam no ces yeej pom kho tau dub, cov hau kho tau dub ntse ntag los ces nyaj lawm. Neb mus txog pem ces kuv mus txog pem ob leeg tej lub siab pib los tej tsis tuag. Ho yog mus txog pem koj ib kaug yog no ib kaug tib pliag ces neb pom rau nkuj cov kab pib nyug xwb xwb. Muab cov no ntawm tsheb hlawv tas. Tsis no ces kuv yog tias yog kuv ces lawv tias koj puas tau hlawv, hlawv, ua cas ho nyiag, lam mus ko taw thiaj nyiag. Tsis no xwb, yog tsis lam mus ko taw yog nyiag na. Hais tej no lus txaus. Koj na, koj yog tus hlob mas kuv yeej paub tias hnub no koj ntxias tus no mus ua nrog koj. Koj muab nyiaj ntiav li koj, koj muab nyiaj ntiav li koj hais li nws hais ntawd. Yog koj tsis muab nyiaj ntiav mas nws yeej tsis muab cuab kav npaum no, tus no nws yeej tua yav tas li koj hais. Tib si ntag. Qhov yog thaum lub tsheb lawm, thaum hais peb tej pais ua. Qhov yog thaum lub tsheb lawm nyiag pais lawm ces yog no ib leeg xwb. Thaum tsis muab, thaum muab yuav no peb noj, thaum tias yuav no peb noj. Kuv tus yawm yij lub liab liab, kuv lub ntawd nres, lub ntawd hav, tau ib hlis ntau los leej twg nyiag. Paub tsis paub los neb yeej tau lees mus li. Nres tau los thiaj thaij tso YouTube na. Ib leeg thaij tso YouTube. Kuv txog tid tas luj kom nej ntxeev hlo no los yog thaum twg nej pw thaum twg nej mam lees. Kuv hais zoo zoo rau nej xwb. Nej muab muag peb mus txhiv, yog tsis ntau peb chim rov qab los xwb. Koj qhia zoo zoo ib pliag lawv txawj xav, lawv xav txog tias xav txog ntawm ib co Hmoob pas this lawv lub nej lawv kuj tso. Kuv tseem tso koj na, yog kuv txhob xav ntawm tej zaum kuv xa koj ncaj nram tim tas luaj na. Yog tias koj tsis qhia ncaj ib pliag koj hais ua pem ua nrad ib pliag lawv tias neeg no tom ntej no tseem tub sab ntxiv txhob tso coj mus tau. Qhov no mas kuv tham na, qhov tus txiv ntxawm no tseem coj koj los nram no mas vim tus txiv ntxawm no tau los hais tus no ces lub tshua tus no yawg txiv ho tau los hais yawg txiv ces yawg txiv tau tso yawg nrog tus txiv ntxawm no tuaj ces koj lawm ces yawg thiaj los coj koj los nram no kom rov qab los kom pom yawg txiv. Ces thiaj coj los xwb, tab sis txawm li cas los hais rau nej ob tug kwv, kuv twb yog hais rau nej tas hnub ib lawm. Hais tias kom ua txawm qhov zoo xwb. muaj li cas yeej meem tham li ntawd, tsis txhob no hais ub hais no. Kuv twb tshuav rho nrig rau, tsis xav txuj, xav rho nrig rau xwb. Rho nrig kom zoo ib tug li thaud. Lub tsheb no koj nyiag los xwb ces txwb tu nrho lub tsheb peb muaj kwv tiag tiag. Tus saib nyiag tsheb nyob rau Moos Kauj, nyob rau xeev Npus Lis Kham Xais, nyob rau Npus Lis Kham Xais, thaub rau Npus Lis Kham Xais, sij hawm no nyob rau Npus Lis Kham. Lub tsheb nyob Vaj Tsab lawm tuaj nres, tuaj nres tsom ntuj teb nyiag laib. Tab sis hnub no ntes laib, plaub tsib hnub ces hnub thib tsib no ntes laib. Hnub no yog koj nyiag kiag, ho lub nrad ces yog Nkaj. Lub liab liab ces yog tus tom no nyiag. Thov txim, hnub no thaij ib hnub tshaib plab dhau. Pom no leej twg pom pab share thiab leej twg lub tsheb nyob no tuaj sau, ces luag cav dawb. Leej twg lub ces nug tau.